Tata, Berta Mama. Kalau Bapak Mandor Sani Padilulu, aduh sayang. Padi Maya. Kalau Bos Mina Padila cerai Bang Marta. Kalau Padila cerai Perte Mama ladanya. Kalau sedang diturut Mami Mandor, sedang diturut Mami Mandor, sedang disayang. Makasih buat Mami Mandor Sani. Kalau bercerai muda, kalau bercerai muda Bang Marta, Perte Mama apa rasanya? Selamat malam, selamat berjumpa. Berjumpa lagi bersama kami dari grup seni Lenong Nia Putri Betawi yang dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Azan Aje dan Ibu Aci Bola. Alamat kami tentunya dari Kampung Rawalumpang, RT 01408, Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Dan malam ini kami sepakat akan membawakan judul cerita. Cerita mana telah diatur oleh sutradara kami yang berjudul Suara Tangisan dari Sumur Tua. Suara Tangisan dari Sumur Tua. Cerita ini disutradarai oleh Bapak Juru Tulis Hasan Jahe, Aje, musik oleh Bang Hendra, teknik dan montase oleh Bang Bule dan kawan-kawan. Hadirin yang berbahagia, bagaimanakah jalannya sepak terjang cerita ini? Yuk kita saksikan bersama-sama dari awal sampai akhir. Laju-laju saya berau-rau laju Mandor Sani, laju sampai Bos Minang ke Surabaya. Biarin lupa Mami Mandor kain-kain baju, jangan lupa Bos Minang sama Dewi. Tarik keripik selendang kuning, makasih. Bangun bermimpi, kepala pening. Tarik keripik selendang biru, bangun bermimpi, hatiku rindu. Kalau tidak saya karena rena kunci. Makasih Bos Minan. Sayalah si buruk rupa. Sejak saya lahir ke dunia ini, saya tidak mempunyai kebahagiaan. Dari kecil hingga dewasa. Bagaimana sepak kisah tentang saya? Inilah kisah si buruk rupa. Gua sampai keserimpet. Ada bambu malang. Sial. Ya. Rantai-rantai si kayu rotan. Utan kayu di alas seroban. Kalau ente ingin jajah kenal nih, gua aja barong penguasa si Pakis Raja Hutan. Gua aja barong kawan banyak. Unggal perosok pada ngageriak. Apa itu bahasa ngageriak? Baru ini gua. Cing Dodo. Baru ini bahasa ngageriak di lenong di bawah. Biasa itu. Biasa. Baik ini hari mengingat si Gajah Barong belum tinggal di rumah tangga ukir pendapat selagu agak aham. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik ini hari. Gajah Barong tinggalin rumah tangga. Sampar panekawan bagaimana pengabaran? Ya. Kenapa, Dok? Ngeliatin gua kenapa? Waduh, jago ini serem. Oh, gua jagoan. Iya. Ya, kumis kayak peteng sih. Apaan? Kumis. Masa jagoan kumis kayak peteng? Kayak lita kebo. Iya dah. Dia anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. No, dia bilang mati, anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. Malam ini kalau ngomong gua jangan suka salah, Dok. Emang. Gua keseot aja gua. Tetangga tuh. Jadah. Malam ini jagoan kalau nggak punya duit uring-uringan, Dok. Masa jagoan nggak punya duit? Nah, makanya gue juga bingung. Masalahnya besok Senin. Besoknya? Selasa. Besoknya lagi? Rebo. Besoknya lagi? Habis. Ya, tung, petong, ambil peluru 12 kantong. Berani maju gua potong. Bangkainya biar si Hendra tuh yang gotong. Rem jadah bener, Ra. Siap. Biasa dia mah di Tegalalur. Kawinnya mau bilang, cereknya mah kagak bilang tuh anak. Sial. Kawin bakal ngerti tuh anak, setan. Bongkar belasan tahun menjadi seorang jiwa pengamuk. Begal rabok nih manusianya. Ah, sebelum tunggu pandai kawan. Ah, bongkar mau periksa pendapat bagaimana jadi. Ah. Cukup bongkar malam ini nggak ada yang kurang. Ah, tunggu anak-anak bagaimana kabarnya. Nah, nyampe sama yang tua nih, saudara nih. Pandang gajah barong ucap assalamualaikum. Keluar gua perih nih. Kar, bongkar. Kar. Malam ini jangan yang gede. Yang kecil gua tepuk mampus. Coba, Ramjiana. Dikit-dikit ya golok sial. Cing. Cing Dodo. Iya. Saudara jelek ada cacing. Emang biasa. Iya. Juara mau begitu. Waduh. Saya mau baik-baik dicabutin golok. Bongkar! Kar! Hei! En siapa? Siapa? Oh, kawan. Gajah Barong yang punya mertua kambingnya banyak. Dapat cepek kambing. Cepek. Bangsa mantur jiada. Kelera. Kemari. Kemari. Hei. Waduh. Bongkar. Ya, Rong. Memang lu lagi gua tunggu-tunggu, Rong. Jangan lu sibuk bikin janur. Ji, emang lu nyariin gua tah? Ji. Gua mau nyariin gebak-kelibak lagi nyerutin janur aja. Emang lu ke rumah gua? Gua ke rumah lu, kebangusan lu gua. Lu nanya bini gua? Oh. Gua mau kemarin asur kagak ada di rumah, tolol. Masalahnya kalau gua nyamper lu, gua bingung, Rong. Iya. Bicara bini lu nggak jelas. Bini gua mah begini, gua pesen kalau ada kawan gua nyampe. Nih, gua pesen bini gua nih, makanya lu kemarin ke rumah kan lasuran dari Bapak Mandor Jamin. Ah, betul. Gua bikin janur di mari. Iya. Makanya kalau gua samper ke rumah tangga lu, gua kalau bicara sama lu nggak ada, gua puyeng sama bini lu. Karena bicaranya bini lu. Ya, gua sih terima lu datang ke rumah tangga gua maaf dah ya. Masalahnya bibir bini lu sombeng. Remjiada. Kar, bingung. Kenapa? Sekarang begini, Kar. Ya. Gua datang ke rumah tangga lu yang tua daripada gua. Oh, jelas. Gua mau damai, Kar. Gua kayak berperahu lagi terdampar. Oh. Kagak punya duit, Kar. Emang lu duit bikin janur habis? Janur? Di janur. Di janur kontan bapak gua 1,5 juta nol. Malu sama anak PKLB. Kalau bicara uang lu nggak punya. Makanya gua udah memang tua. Lu kan yang tua daripada gua. Oh, jelas. Bagaimana jalan keluarnya? Begini aja. Iya. Barong. Memang kita orang buas. Iya. Baju hitam, celana hitam nyoren gol. Nah, udah orang tahu. Di mana simpang perapatan kita punya perbuatan. Udah jelas. Itu kita punya perbuatan kelanjutannya. Di mana manusia sekelebat uangnya kita ambil. Iya, terus. Tuh. Di mana bergerak apa itu? Apa itu? Tuh. Yang mana? Mana? Kata gua mah Baba Bandar Jamin nyawe, gua mah kaget deh ngeliat orang lewat. Cuman gua nggak bisa mutusin. Iya, kenapa, Kar? Karena kita masih punya pilihan. Oh, yang tua daripada kita. Kapan waktu? Ayo, sekarang. Ayo, berangkat. Dasar bini jago. Gua keluarnya musiknya musik jago, ilok gua harus mencak ini di depan. Astagfirullahaladzim. Ntar ke tukang teh yang gua perkosa. Aduh. Giliran gua keluar biar gua mah keluar musikin jago kayak ondel-ondel kayak orang mah kongkorongo. Kita jadi bini jago. Masa Allah majir mulu kagak punya anak. Kita mah padahal mah kita mah bisa kalau di kampung bisa ngedukunin beranak, ngurut. Ini sama laki dibawa ke hutan, masa lo duit juga susah banget. Laki kerjaannya cuma ayam yang dipoles-poles. Ada San, lu jangan cengar-cengar lo. Gua mau bangunin laki gua ya. Gua mau nyetel PCD. Ya, lagunya apa? Baju koreng apa? Iya udah lah, apa kek? Apa cik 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 cik. Ayo. Ayo San. Buat Putra Bani yang lagi nonton, selamat malam. Randy, Neng Erda. Oh, oh indah sekali. Hai duduk di tepi pantai, sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng. Seorang anggota ABRI. Pak Lurah ada Pak Lurah. Pakai baju loreng, lengkap dengan baretnya. Aduh gagah sekali, sangat menawan hati. Bos Minan gagah sekali. Dia ku kagumi dan ku ingat jasa-jasamu. Dan ku ingat jasa-jasamu. Dan ku ingat jasa-jasamu. Ini aki-aki emang seber gede. Gua udah jejempretan dia belum bangun-bangun juga. Subhanallah. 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 Belum anyut sama Cobaan ongkol, belum goceng. bangun. Cobaan goceng. Ye. Cobaan goceng. Senin yayasan. Ah. Cobaan goceng. Cobaan goceng. Cobaan goceng. Atuh. Senin yayasan. Cobaan goceng. Ay, mati lu. Cobaan goceng. Mati. Cobaan goceng. Cobaan goceng. Selasa Rebo Kemis Senin yayasan. Orang-orang mah ada gak? Subhanallah, subhanallah. Ceban goceng, ceban goceng. Astagfirullah, astagfirullah. Bang! Di bener-bener dah gua kalau bisa ditukar gua tukar nih laki. Asa Ini najong jasa dah gua ketemu laki kayak begini. Asa ceban, asa goceng, asa ceban, asa Sawerannya nggak ada cebanan, gocapan semua gua nukarinnya nggak ada. Asa ceban, asa goceng, asa ceban, asa goceng, asa ceban, asa goceng, asa jeban, asa goceng, asa jeban, asa goceng. Orang-orang mah bang, atuh jikir jangan begitu. Ceban goceng, ceban goceng, ceban goceng. Gua nonggeng. Ceban goceng buat ojek. Mati. Lah tuh si Udit, si Udit. Masa mati lu mati dah. Aduh kalau laki kalau ngeliat duit matanya hijau, gue umpetin dulu dah. Apa tuh diselipin? Ini, itu ini mah. Ah, mainan tadi ini. Tidak boleh. Tate gatel. Kalau mau di kantongan. Ngin. Jangan didepanin. Di depannya. Bukan. Siapa itu tukang ikan? Oh emang ini laki saya tukang ikan. Ada. Berarti tetangga ya Po ya? Iya. Berarti tetangga Po. Oh ini yang namanya Bapak Gudit. Oh tukang ikan. Ai, ai. Ai. Dia tadi panggil sama Nur Jamin di mari. Assalamualaikum, Bang. Ya ilah. Ah, bukan tukang ikan, ini malah laki saya Po. Neng. Ih, abang mah sopan saun saya mah tuh. Kenapa ini binir jadi ya? Sopan saun sama laki bang. Sopan tapi ke muka gua. Jadi. Deh bang, lelaki mah kan lahirnya dari perempuan ya, harus sopan. Benar ke situnya mah. Tapi kan gua kepala keluarga. Kepala keluarga si dagang ikan nggak habis-habis pada lodoh ikannya lah. Usah. Tahu sendiri di mari. Wow, banyak. Susah, gua punya laki lah. Ibu-ibu mulu. Iya. Nih. Iya bang. Gua pengen tahu, gua pengen tanya sama lu. Menanya apa bang? Lu kan dukun beranak. Iya. Lu udah punya duit belum? Atau bang kalau saya belum ngedukunin orang, waduh dari mana? Ya. Maka juga nih kalau ada yang bunting 3 bulan, iya. Lu minta panjer. Ai. Ah, masa udah minta panjer duluanan? Iya, jangan keburu dokter. Kagak boleh bang. Ah. Sekarang mah nggak boleh pakai dukun. Habis. Sekarang mah dukun berikut bidan bang. Ya tuh ke bidan jadi ke dukun dulu. Kita mah paling nggak bebersih 7 bulan tuh bagian kita. Ya tuh emang nggak boleh. Abang emang abang belum makan? Ya, belum. Abang doyan ikan dikuningin. Ai. Doyan bang. Ikan diapain? Dikuningin. Dikuningin. Iya. Oh dikuningin, dipakein kunyit. Dikuningin. Ada enak itu enak. Tuh enak. Ah. Diserehin enak. Enak. Iya. Wah yang bener lu dong. Bener. Enak, enak. Ikan dikuningin waduh enak. Iya yang dikuningin dipakai kunyitin. Kita cat. Nah, Bang Dodo. Bang Dodo. Kemarin ngasih bandeng. Ya. Dagingnya palanya udah habis. Ya. Tinggal tainya di Bang Dodo doyan nggak? Ai. Ini nih. Doyan nggak? Enak itu tai bandeng. Tuh. Di bandeng. Iya, dia mau bandeng. Tinggal sisa tainya. Iya, tainya Bang Dodo. Dipepes. Tuh. Ngapain? Dipepes pakai serai. Nah, itu enak wi. Oh doyan. Enak Emang itu. dasar rakyat kejorok tainya Bang Dodo doyan lu. Ai. Enak itu. Enak itu. Tainya Bang Dodo. Bukan begitu. Ping-pinan itu sasan aja. Belikan kakap merah palanya. Mahal tuh kota pimpinan jualannya. Atau gua jual 30.000 bisa ditawar sama dia 15. Canang. Abang ntar ini anak buah abang kan belum pada datang. Ah, Belum pada datang. ya tuh sendiri anak gua mah. Kalau belum datang abang apa abang di luar apa saya di dalam? Apa Udah, abang? lu tunggu ya. Ya abang di dalam. Ya. Bang, mata nong perih bang. Mata nong perih. Yuk. Bunga bau. Roma-romanya mah ini ada kupu-kupu, tapi kupu-kupunya kecil. Eh ilah. Ini mah tetamunya orang minin ini mah. Yang ada duitnya. Assalamualaikum miskin. Gua lagi ngepel ini, sesapunya mana ya? Lam. Non. Bebangu sanu. Wah. De, lu barong. Alhamdulillah. Ada di dalam no dia mah lagi ngerem baik. Lu sama sampah. Sama sampah lu. Oh, curug kemasukan. Kar. Iya. Dia lu tungguin ya. Gua mau manggil abang lu dulu ya. Panggil abang Pok. Iya, gua ke dalam ya. Iya. Bang. Bang. Ada tamu. Ada anak buah abang. Nih di depan. Sampai gledek. Masukin golok. Itu abang ngeluarin golok. Nggak usah abang kalau nggak ngelawan anak buah mah nih. Buat apa bini jago? Atuh saya mah punya nih, punya kebo-kebo saya mah. Kebo-kebo langkah. Kebo-kebo gitu yang kakinya 4. Iya, nggak dimakan gua ngomong kebo-kebo. Aduh, Bang. Nang diem ya, nang diem. Gua ketok. Sini lo, lu jangan berani melaki gua aja. Nih lu lawan nih bini jago mau di kolong apa di jalanan, ayo. Ya lu kotok. Minggir lu. Saya mah mati laki gua. Mana mandor Yamin kemarin lu, makhluk cong. Jewer nih tuh. Lawan gua dulu janganlah. Wah. Mati lu gua, lu udah lemes. Lu udah lemes. Gua nyari yang mudaan. Wah. Ntar laki gua cemburunya gede. Darahnya jangkung dia mantar mati nggak darah tapi nggak apa-apa lah. Kenapa lu? Aduh. Aduh. Woi! Ih, gua mau ngadu, ayo ngadu, mau gua ngadu lu. Ayo. Diam. Bongkar, biar tahu ini jawara kayak apa ngadepin kita. Ayo Kar, gua tonton, gua lihat. Hati-hati Kar. Bini pimpinan bisa nyelem, bisa timbul dari atas apa bawah. Bapak Kar, pasang kuda-kuda Kar. Boys, awas! Boys, awas! Waduh, widih, menang banyak Kar lu sekarang. Waduh, pasrah pimpinan bininya. Nih, sobok nih. Irem jadil bener. Bang. Aduh ngadu buset. Waduh. Itu yang disebutnya beras Cianjur. Beras apa? Cianjur. Bini abang ibarat beras bang, beras Cianjur. Yang dimakannya pulang. Nggak dipilih lagi main raup. Nah. Ya. Itu bukan gua. Anak elu. Kalau sama anak buah jangan suka. Gue baru tahu perempuan kencingnya ngacur. Sini. Kayak air terjun Gunung Salak. Sini lo. Rem jadil. Rajin Bang Bokta. Weh, malam ini disaksiin sama Bang Botak. Disaksiin. Orang Prepedan. Iya. Owe. Ayo, malam ini disaksiin sama Bang Botak. Orang Prepedan. Ayo. Kalau gua lagi ngadu, lu munduran dong. Takut serempang lu kecepatan darah. Serem jiada. Mbak, mbak, mbak. Eh. Lu mau kemana? Saya mau, abang udah mau ngobrol-ngobrol, mau pergi bisa pergi duluanan ya. Lu mau pergi? Kemana, Mbok? Kampung, Bok. Saya mau ke kampung, takut ada yang beranak kapan? Tadi sono ntar saya dapat duit, Pak. Nah, Iya. baru namanya sayang sama laki. Beranakin. Ininya kerja. Mbok. Si Dodo mau beranak. Dodo mah dia mah. Mbok. Mbok mau kemana? Gua dipanggil. Ya, Bang ya. Abang udah, abang kalau mau mencari mencari, tapi Dah ya, Bang, saya berangkat ya. Lu mau berangkat? Iya. Hati-hati lu. Assalamualaikum. Itu ongkosnya gocap mana? Yang mana? Adi yang dibagi. Gimana? Udahlah pelit laki. Ya. Mbok, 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 mbok lu mana lu? Gua kemana ya? Gua pergi ya. Ya. Tolol gua. Hati-hati, Mbok. Bang, saya anak buah daripada abang nyampe ke rumah tangga abang, Bang. Dengan hormat saya Gajah Barong. Gajah Barong. Iya, bongkar. Datang sampai di tempat gua. Nih, sama kawan abang juga si bongkar. Bongkar. Bang, Coba lu ceritakan terhadap diriku. Sampai saya ke tempat rumah tangganya abang. Apa itu? Lanjut. Mengingat abang adalah pimpinan saya. Ya. Saya anak buah ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patagalannya, Bang. Ya. Bingung. Mau ngerokok pengen putih, makan pengen enak. Tapi ininya Bang yang bikin saya pusing. Oh, masalah dua. Nah, money in money. Nah, bagaimana? Bongkar. Iya. Gua lagi sedang tunggu lu. Oh. Sehingga istri gua pergi. Iya. Tinggal kita bertiga. Oh, jelas Bang. Enak. Iya. Kita untuk mencari uang. Nah, memang simpang perapatan kita punya perbuatan. Nah, malam ini abang kita suruh berangkat, saya orang berangkat, Bang. Udah pasti. Bakal gua suruh. Oh. Kita berangkat. Oh, kapan waktu, Bang? Sekarang. Rong. Ayo kita berangkat. Kita berangkat. Serang Banten tempat tinggalnya. Ah, mengingatan si Joni. 18 tahun seorang menjadi keamanan di rumah juragan paling terkaya. Ah, baik ini hari. Sebelum tengok punya majikan, kira uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Ini hari saya tengok saya punya majikan. Gembira hilangkan gembira. Loh. Loh. Kini ku dapat boneka peok Loh, Sidra. untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira yang tak terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyut, boneka yang indah, oh sayang. Boneka cantik dari mana? Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si otong, boneka yang indah, oh sayang. Terus lagi. Terus lagi. Kagak sakit. Tuh, lihat. Tuh Mami Maria tuh. Beneran. Ada relasi saya. Hoba. Aduh. Mic yang nggak ada lagi bang. Keras jasa ini mic. Ya Allah selingkuhan saya. Sampai. Astaga. Hoba. Masih digoyang. Aduh. Ya Allah, legging neng robek. Rumah mana legging satu-satunya. Aduh. Ngeselin banget lu pada, lu panjak PA lu. Aduh. Dulu Mbak ini mic lari kemana sih? Joget ya. Allah, saudara saya sampai Bunda Maria alias Mami Macan. Rumah orang kaya bisa nyetrum. Ya salam. Ngeri banget. Jauh-jauh kali ya. Aduh, mana dia yang ngumpulin saweran? Ah? Bunda Maria lagi nukerin, Mbak. Tahu nukerin duit apa sendalnya ketukeran sama selop kali mah. Tuh lagi ngitungin Bunda Maya Bang lagi ngitungin. Botak sampai saudara saya. Bang Botak. Terima kasih Bang Botak. Bunda Maria. Lagi Bang, lagi. Buat anak PKLB bersatu. STB bersatu. Mami Macan. Kenapa Mami? Geli ya? Gua bisa kabur. Terima kasih Mami. Mami ngeliat saya enak amat. Kalau yang ada yang ngidam mah amit-amit gitu ya. Aduh, anak TikTok pada kemana Mami? Anak TikTok di belakang. Tolong tetep layar ya. Aduh, kalau lagi ngelap tetep layar ya. Aduh. Kerja di rumah Juragan Sabeni malam ini Pak saya. Otong. Kalau malam Lo kalau siang kan namanya Otong. Iya. Kalau malam kan bisanya si Unang. Dulu, Masya Allah, selingkuhan saya dateng. Saya. Iya. Iya emang bener bos. Lu samperin tuh, lu samperin. Kirain si merah cepean, Masya Allah energen. Tapi lu bersyukur, Unang. Bersyukur Tuhan ya. Lah itu kan sama makanan. Dulu energen gak jadi masalah, nama saya diganti-ganti mulu Tuhan. Tadi Otong ini Unang. Sih. Tuh Susi diganti lagi Lu aja. kerja di rumah gua udah berapa lama? Kerjaan di sini udah lama 7 tahun Tuhan. Lu nggak tahu? Emang ngapa? Majikan lu tuh yang perempuan lagi gede perut, udah bulannya. Lagi buntu Kenapa lu senang-senang di luar? Gua nahanin setengah mati bini gua nih, berjuang buat nyelamatin anak gua. Buat melahirkan? Lah iya, gua kepengen banget punya anak laki-laki, Nang. Iya bener ya Tuhan ya. Makanya lu jangan terlalu senang-senang dulu. Iya nggak Tuhan, maaf saya kalau saya kerja di sini. Coba lu sama lihat. Tuhan. Lu lihat bini gua di dalam. Iya takutnya lagi istirahat Tuhan. Lah iya, namanya orang gede perut kan kasihan juga gua sebagai laki. Bener. Waduh. Saya kepengen punya anak laki-laki. Mudah-mudahan dijabah punya anak laki-laki. Lah kalau perempuan ya, soalnya saya pengen laki-laki. Iya, Bang Dodo. Iya, waduh. Hati-hati, bangun. Mama. Emang diapain, Ma? Iya, kenapa diapain sama si Unang? Tong, lu kira-kira Tong, ini kan bini gua lagi gede perut. Nih, Dodo, ini mudah-mudahan punya anak laki-laki, Dok. Gue senang banget kalau Bisa punya anak jadi. laki-laki, Dok. Itu udah berapa bulan jalan-jalannya itu, Bang? Berapa bulan, berapa orok kali? Ya, berapa bulan jalan-jalannya itu? Ini udah bulannya ini. Ini bulan apa sekarang? Bulan apa, Tuan? Hah? Bulan Oktober ini. Oktober, November, Desember. Berarti tahun baru ya? Januari tahun Melahirkan. baru tuh. Ini mudah-mudahan ya. Dari bentuk buntingnya mah ini bunting kebo kayaknya nih. Bang Centeng mana Bang Centeng udah datang belum ini ya? Nang? Dia ngeliat. Centeng belum kelihatan batang hidungnya, Yang Tuan. sabar ya, Ma. Ya. Waalaikumsalam. Iya. Ada centeng. Oh iya. Teng, lu inget Teng, lu janji umum 1 minggu, kenapa udah mau hampir 1 bulan lu baru datang, Teng? Waduh, mohon maaf seribu maaf kan. Kalau saya datang telat, datangnya ke rumah juragan. Gua khawatir, karena kan bini gua udah bulannya ini. Saya tahu kan, saya inget. Tahu sendiri kan, saya kan orang bermasyarakat. Tolong dimaklumin kan. Iya. Hah? Tuh kan. Sudah. Tuh kan. Iya kan? Nang, coba tolong lu ke rumah dukun, Nang. Berdua tuh. Buru. Cepat, Nang. Mama Dewi, naik Mama Dewi. Ya sabar, sabar, sabar. Sabar, Mama. Hah? Belum. Coba. Udah datang belum? Belum datang. Coba buru. Buru-buru. Sabar, sabar, Mas, sabar. Sabar, Mas. Dukunnya lapar. Tuh, tuh. Mami, aduh Pak sakit, Pak. Aduh. Aduh. Tadi katanya dia lagi jalan kan. Udah buru. Iya kan. Kesian nih. Sampai kan. Kesian bini gua udah mau. Aduh. Madukun, tolong bini saya mau melahirkan ini Madukun. Mana? Coba bawa ke dalam, ayo ke dalam, ke dalam. Aduh. Tolol. Mak dukun bego, mau dibanting. Ini laki. Kayaknya ono kayaknya mah rumahnya kayak masih ada satu lagi. Iya, coba Mak lihat dulu ya. Ini lu pegang dulu. Coba. Cici naik Cici. Pegang sih. Madukun lagi pelek. Ini perempuan. Sini dah sini. Udah jangan nangis sayang lu. Ambil. Gua gebukin lu. Pempesnya bocor. Biarin, masa ya baru keluar dari dalam udah pakai peper tolol. Udah, uangnya udah, uangnya udah. Begini Pak, ini saya mau ngebilanginnya, jangan kaget ya. Coba kasih tahu. Ini anak mukanya kenapa jadi jelek amat ya? Hah? Kenapa? Coba. Ini tandanya kayak orang dimakan. Mak, lu nang diam ngapa nang diam? Coba saya lihat Mak dukun. Nih, lu kali bini lu lagi ada di bulan dimakan gerangga nggak masuk ke dalam kolong balik kali ya? Kain dibalik-balik, Mak. Pipis, Mak. Saya penasaran, Mak, pengen ngeliat, Mak. Nih coba lihat nih, tuh mukanya sebelah hitam. Lah kok kotok mati? Tolong. Masa Allah, Mak. Kenapa jadi begini, Mak? Nasib saya, Mak. Udah, yang namanya anak mah takdir dari Allah. Kita terima aja, mau jelek mau cakep anak Tapi lu. kalau yang laki-laki, Mak, emang saya lebih idam-idamin saya punya anak laki-laki, Mak. Saya senang banget. Anak lelaki, anak perempuan sama anugerah. Lah, Itu titipan Allah nggak boleh di. Anugerah, Mak. Lihat kalau begini cacat begini, Mak, anak saya bagaimana, Mak? Nggak boleh begitu, tetap anak lu. Gua mah terserah lu mau bagaimana ini. Tuh, orangnya mencakap sebelah, Mah. Pokoknya, Mak. Iya. Saya mau hijrah dulu nih ngebawa bayi ini, Mak. Ya udah kalau emangnya begitu Mama mau pulang ya. Ya, Mak jangan pulang dulu. Mak Selama saya belum pulang ke rumah, iya. Mak jangan kemana-mana dulu. Oh, tunggu saya kabar dari saya. Saya ya. ngomong yang ini. Iya, coba ini Mak ya. Ntar gua mandiin dulu sini. Cang, saya di rumah. Pingin, Cang. Biar saya Pingin. yang keluar dulu ya. Pokoknya sebelum saya datang ke rumah ini, Mak, jangan sekali-sekali keluar. Ini mau Mak. dikemanain, Pak? Tenang. Kasih ke saya ya kalau nggak Saya mau. mau minggir dulu, Mak ya. Jangan kemana-mana. Iya, mau kemana itu dia? Atuh tuh anak lu, ayo udah kita. Boyani naik, Boyani. Waduh, kalau mengingat ngelihat anak saya seperti ini, waduh, auzubillah min dzalik, malu amat saya sebagai orang kaya. Kalau yang tadi laki-laki saya girang banget, pas begitu keluar lagi perempuan, masya Allah, wah, mumpung-mumpung kagak ada orang nih. Dulu saya lihat-lihat dulu. Nih, ini kan ada sumur tua nih. Tetap ibarat kata anak saya mau buang di sumur tua ini. Bukannya babe nggak sayang sama kamu, nak. Masih kelihatan sini mah. Nggak ada saksi, nggak ada orang yang lihat saya ngebuang anak saya. Waduh, siapa yang nukar-nukar rumah gua kalau begini? Dasar orang salah perasaan gua, penglihatan gua, rumah gua lain ini. Madukun, waduh, rumah digotong-gotong melulu rumah gua. Begini Madukun, sebelumnya saya minta hampura, maaf ya, beribu-ribu maaf. Itu udah urusan saya, Mak. Saya mohon maaf. Ini rahasia untuk keluarga saya. Juga Otong, juga Mak Dukun, Bang Centeng. Pokoknya tetap kerja sini. Harus jaga rahasia saya, rahasia ke rumah tangga saya. Jangan sampai ngomong apa-apa ya, Mak Dukun, saya nelitik banget ini. Mak jangan banyak cerita ya, Mak. Ya udah, Mak pulang aja ya, Mak. Tolong saya, Mak. Keluarga saya, Mak, ini rahasia keluarga saya, Mak yang tahu. Bagaimana ini ceritanya lu rahasia-rahasia? Anak lu kan dua. Maksudnya yang satu Mak Ade, yang satu lu kemanain jangan bilang. Kan bini lu tadi pingsan nggak tahu. Nanti jangan sampai bini lu tuh anak kedua begitu. Yang jelas kenapa ngomongnya? Mak, berhubung saya nelitik, Mak, perbuatan salah yang saya jalanin, Mak. Udah yang penting mau tutup rahasia, anggap ya saya bilang punya anak satu gitu, Mak. Kata Mak ya. Ya, sama-sama, Mak. Waalaikumsalam. Bang Centeng juga harus tutup rahasia, Tong. Iya. Juga sama. Aduh. Kalau ngomong masalah duit, Mak, siapa yang nggak mau ya? Rahasia keluarga gua. Udah. Waduh, ini rahasia apa ini sih? Pokoknya rahasia yang udah dari dukun. Lu lihat noh. Tuan kurang gocap, Tuan. Bini gua coba, bini gua lu lihat. Coba. Coba ayo kita lihat. Bang Centeng ngedampingin saya sini, Bang Centeng. Yang saya bilang ya, Bang Centeng. Ya, jangan sampai tembus sama siapapun, ini rahasia. Waduh. Ini kan ngomong-ngomong jangan sampai tembus, masalahnya apa? Saya juga nggak tahu. Aja lekong gua. Susi, anak gua mana, Sus? Pak, anak kita coba, mana, Pak? Ambil anak kita ya, si. Aduh, masih risih, Pak. Hah? Disapi dulu 3 bulan, Ma ya. Iya, Mam, Papa juga tahu, Ma, kalau habis lahir, Ma. Mana dia? Mana Susi? Tuh, anak ibu tuh. Di. Yang lelaki tuh, Bu. Ganteng amat ya kayak bapaknya ya. Ganteng, Bu. Ya, ganteng amat. Soalnya belum dipandiin. Oh, mau dipandiin dulu, Pak ya? Udah Susi pandiin dulu. Bah, kayaknya. Ya. Kenapa? Mana ini ya? Mana Susi, udah coba pengen ngeliat. Udah dipandiin belum? Udah. Oh. Bang. Ya. Yang sabar ya. Bah. Kayaknya mah perasaan mama punya anaknya 2, kok yang ada 1 doang? Itu mah leliatan mama aja anak 2. Tuh contohnya anak 1 si Dedi. Ih, orang 2 saya juga yang ngedennya 2. Itu mah perasaan mama aja, namanya orang lahir banyak perasaan. Aduh, Pak 2 apa? Aduh, bala mau puyeng mah. Aduh, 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 aduh. Bu. udah dewasa, Bu. Coba minta tolong ma. Udah nggak ada Pak RT. napasnya, Pak Centeng. Coba tolong minta Pak RT. Udah nggak ada denyut nadinya. Coba minta tolong Pak RT. Jangan tinggalin Dedi, Bu. Pak RT coba tolong minta bantuan Pak RT. Kenapa ibu cepat pergi ninggalin Dedi, Bu? Dedi masih butuh kasih sayang dari ibu. Jangan tinggalin Dedi, Bu. Bangun, Bu. Ibu belum sempat nyaksiin Dedi sukses, Bu. Pak. Kenapa Bapak tidak pernah ceritakan ibu punya penyakit, Pak? Bapak tahu kan Dedi sayang banget sama ibu. Tapi kenapa setelah Dedi dewasa ibu pergi ninggalin Dedi, Pak? Bu, bangun, Bu. Bu. Sayang. Ya kalau tadi Ibu tahu selama ini Dedi begitu dekat sama ibu. Pak Centeng. Pak Centeng tahu, Pak. Selama ini saya dekat sama ibu. Sedang Baru saya mengenal dunia. sedang disayang. Pak Centeng tahu. Memang saya adalah anak laki-laki kepengenan bapak saya. Tapi hidup ini tidak sempurna kalau orang tua salah satu sudah tiada. Bu, jangan tinggalin Dedi, Bu. Bangun, Bu. Ujung kain, kepala kain. Dedi belum jadi apa-apa. Aduh Belum bisa sayang. membalas budi ibu. Kasih sayang ibu begitu besar sama Dedi. Urus Dedi dari kecil hingga dewasa seperti ini. Tapi ibu berlalu cepat tinggalin Dedi, Bu. Bangun, Bu. Dulu lain, sekarang lain. Dulu lain, sekarang lain. Jadi masih kurang percaya kalau ibu tinggalin Dedi begitu cepat. Sampai dibeda-beda. Pak, sekarang ibu sudah tidak ada. Tapi jangan terlalu lama. Segera ibu kita cepat urus ke pemakaman. Susi. Ya udah kita masukin ke dalam, Pak. Udah. Dedi, Bang Genteng. Kita lagi sangat berduka. Iya, Pak. Udah kita istirahat dulu di dalam ya, sambil merenungi nasib. Pak. Ya. Paling enggak Dedi nggak bisa istirahat setelah kepergian ibu. Dedi mau minta izin sama Bapak. Mau kemana Dedi? Ada sesuatu yang Dedi mau beli untuk mempersiapkan tahlil ibu nanti malam, Pak. Oh ya, kalau apa mau lu coba lu usahain ya Dedi. Hati-hati di jalan. Pak Centeng mau Dedi. ikut saya apa tidak, Pak Centeng? Ya udah berarti Susi ikut. Iya, kita beli Susi keperluan buat ibu saya. Ya Bang Centeng jaga di rumah. Udah lu. Dedi minta izin sama Bapak ya. Jaga juragan. Iya. Hati-hati, Det. Ya, hati-hati. Hati-hati. Bang Centeng. Saya sedang berduka Bang Centeng dan anak-anak juga lagi sedang mau kemana itu buat persiapan acara tahlil-tahlilan. Oh, iya, Dah kita istirahat dulu ya Bang Centeng. Ayo dah kan. Ayo.